Bankada Fretilin no PLP konsidera bankada governu subar buat ruma hodi proteje ema balu, tanba vota kontra proposta husu investigasaun ba deportasaun Arnolfo Teves. Parlamentu Nasionál Segunda ne'e diskute projetu rezolusaun ne'ebé aprezenta husi bankada opozisaun Fretilin no PLP, kona-ba atu halo apuramentu ba faktu resepsaun no deportasaun sidadaun Filipina Arnolfo Teves Júnior, maibé proposta referida la pasa. Nune'e bankada Fretilin no PLP konsidera bankada governu vota kontra proposta ne'e, tanba subar buat ruma hodi proteje ema balun. Subar buat ruma, mas sira mak ta'uk. Sira mak husu investigasaun tiha, depois sira rasik mak ta'uk ne'e tanba saida? Klaru ke sira subar buat ruma, ou sira proteje ema ruma. Ke buat ne'e besik nakloke ona. I ami iha faktus barak ke ami sei loke. Hanesan ohin ha'u dehan, ami sei loke ida-ida tuir ami-nia maneira. Inisiativa husi rezolusaun ida ne'ebé maka bankada Fretilin hamutuk ho bankada PLP propoin ba ajenda iha líderes bankada. Nia objetivu mak atu bele apura faktus no hatene verasidade loloos husi kazu fujitivu Arnolfo Teves nian. Tanba iha deklarasaun sira ne'ebé maka mosu iha plenária, bankada governu tenta atu atira kulpa ne'e ba oitavu governu, hodi dehan katak señór Arnolfo Teves bainhira tama iha Timor-Leste, ne'e iha administrasaun oitavu governu nian, lidera husi Primeiru-Ministru, Ministériu Interiór mós lidera husi bankada, husi governu plataforma altura ne'ebá. Tanba ne'e maka oitavu governu mós iha responsabilidade ba fujitivu Arnolfo Teves ninia xegada iha Timor-Leste. Tanba sira akuza dehan oitavu governu mak simu, oitavu governu mak jere hela administrasaun no governasaun iha tempu ne'ebá. Ho nune'e mak ami mós hakarak dezafia sira, tanba sita oitavu governu, ami duni mak hakarak dezafia sira katak, se nune'e mai ita hamutuk fó apoiu ba rezolusaun ida-ne'e, para ita hotu buka faktus. Tanba imi akuza ami, ami mós akuza imi dehan, depois de ida-ne'e, sé mak tahan hela husi 2023, mai to'o ohin loron, mai to'o 2025. Agora, ami ida imi mak akuza primeiru ne'e, ami prontu atu koopera hodi propoin rezolusaun ida-ne'e para husu Provedoria Direitus Umanus atu halo investigasaun ruma ka apura faktus ruma. Ida be halo akuzasaun ne'e lakohi fali. Ne'e buat ruma halai la loos ona. Ne'e buat ruma la loos iha kotuk ona. Hatán ba kestaun ne'e, xefe bankada CNRT hateten, nu'udar bankada governu tenke apoia governu, no sujere ba bankada Fretilin no PLP atu bá keixa ba Provedoria Direitus Umanus no Justisa. Ami vota kontra tanba ami haree ho rezolusaun ne'e ó hakarak saida. Tenke objetivu ida. Ó karik ó bá hetan governu halo desizaun sala, ó atu lori governu ba ne'ebé? Ba tribunál. Tenke klaru. Se ó lori governu ba tribunál, klaru ke ha'u apoiu governu, ha'u atu bá vota fali para bá kondena governu. Ó buka mesak to, ida-ne'e mak ami-nia pozisaun. Hakarak halo keixa ba PDHJ, depois nia bá buka. Klaru, di'ak hela. Lei permite. Be nusá mak tenke mai lori parlamentu atu hotu-hotu bá be saida ne'e? Bá fó podér ka husu ka ba PDHJ bá halo. Como é que parlamentu ida be bá husu fali ba atu investiga fali, konsege dehan prezidente mós envolve an iha ne'e mak, depois governu an iha ne'e mak. Como é que apoiu governu atu bá investiga fali ne'e? Ora la tama ulun. Projetu rezolusaun ne'ebé aprezenta husi deputadu bankada opozisaun Fretilin no PLP, hodi husu atu halo apuramentu ba faktu kona-ba resepsaun no deportasaun sidadaun Filipina Arnolfo Teves Júnior la pasa, tanba maioria bankada governu vota kontra. Simão Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.